Hnub no yog tim 15 lub 6 hli ntuj 2024 lawm. Cov yas no kuv cog kiag thaum vas thib 10 tawm lub 6 hli ntuj 2022 lawm. Ces txwm nkaus ob xyoos rau tam sim no kiag, yas loj loj lawm. Luaj nkaus caj npab, tej tsob loj, nkaus caj npab ntug. Rooj nyob puag nram no, puag nram pas dej. Sab tim no yog ua, yog kwv phees li na, kwv phees li. Kuv li ces qhov fab tshaj plaws ces yog kuv li. Kauv los nkaum npua teb nkaum hauv no ces yeej tsa tsis sawv li. Nyob deb ces tuaj ib xyoos tuaj txog ob lwm xwb ces zoo no. Nej khwv noj khwv haus puas nyuaj thiab lawm, tej sawv hlwv tshav tag li os, paim tag li os, lub no paim, lub no tsis tau paim. Sab tom no, sab tom no ces plaub lub hlwv dawb paug qhov no, dawb paug qhov no, mob kiag qhov no thiab, lub loj no thiab, lub qhov no thiab, lub qhov no thiab. Tej no hlwv li hlwv xwb, ua ib hnub xwb tawm hlwv ntoo mus no. Yuav ua tas tiam thiab yuav ua cas lawm. Tuaj tuaj ces ntoo co co no. Cov yas no muaj 2000, thaj tsam 2500 tsob. Ua tsaug, kuj ua tsaug rau Lob Tsab Lis lawv, dab laug lawv. Yog tsis muaj lawv ces yus tseem nyob ua qav kaws quaj qhov taub nyob pem tsev xwb, tsis tau tuaj nrog luag teb luag chaw khwv lub hws nrog tes tawm hlwv ntshav li no. Ces ntshe yuav txom nyem heev, lwm hnub ces ntshe yuav thov khawv rau ub rau no xwb na. Tab sis hnub no vim muaj dab laug lawv, muaj hlob Tsab Lis lawv, muaj hlob Xais lawv, kuj xav pom hais tias yus kuj tseem yog lawv ib tug kwv thiab yus txawm yog yus niam yog lawv tus phauj xwb los yus yeej yog ib ceg ntshav los ntawm lawv los na, yeej yog kwv yog tij na. Yog kuv niam txhob hnav daim tiab ces peb yog kwv yog tij na, nyob ua ke, noj ua ke, sib hlub. Coj nej los saib teb yam li no na. Tam sim no lub hnub yuav poob, lub hnub yuav poob na, tam sim no thaj tsam 4 moos tawm na. Tuaj ib leeg xwb.